kade sikhona ke thina ukuze sifundiswe sithandaze emangcwele sibuyele emakhaya. Haleluya. Xesha lika December alulanga akukhonzi noma ngubani nyana kwezinsuku. Haleluya. Ndithi kwezinsuku akukhonzi nje noma ngubani. Kukhonza umuntu onento ethi mandifuna ukukhonza. Haleluya. Xa ingekho kwexesha zikhona into ezibalulekile kakhulu onoya kuzo. Haleluya. Ngoba into ethi ifuna ukukhonza uThixo ayikho kuwe naphakathi. Uthi umuntu akasifayile usuka emsebenzini kwi-night shift oko edudula yena insimbi zabelungu nako konke abakusebenzisayo emsebenzini wakhe, kodwa xa kebuya ekuseni nje wathi ndiyaya endlini kaThixo. Haleluya. Ngoba xa ungumntwana kaThixo awusoze wamkhonza uThixo ungenayo into ngaphakathi kuwe ethi ufuna ukukhonza uThixo. Xa ingekho into kaThixo, engekho uThixo kuwe, uyaba ikiriva etshovwayo. Ikiriva lenyana yinto oyitshova uyibeke phanga semnyango, uba uyishiye pha awuphinde awayitshova uyaphinde ubuyise phanga semnyango. Kodwa xa ungumntwana kaThixo ngaphakathi kuwe unelangazelelo, unento ethi ndifuna ukukhonza uThixo. Awuvalelwa yifestive, awuvalelwa kubumathi kaDisemba, awuvalelwa kuqala kwenyanga, kodwa ngamaxesha onke unento ethi ngaphakathi ndifuna ukukhonza uThixo. Haleluya. Haleluya. Silapha ke bacela sokhonza uThixo esimaziyo nephilileyo noyinto yonke. Ngicela sithathe incwadi kaLuka chapter number 4 sifunde sithandaze sigoduke sibuyele emakhaya. Nobusisi ayakha imaphanga phambili. uThixo ntombenkulu unguThixo wazi konke. uThixo unguThixo wazi konke. Nobusisi sande imaphanga phambili usisi so haleluya. Ngosisi bethu aba esibaphume uThixo abaphakathi enyakeni ka-2021 ka-2022. uThixo ke sisi wami wazi konke. Nokungazulukhuphe litshole uba ndiyagqibelisa namhlanje, kodwa sesiyeva thina uba ngeveki ezayo noma yonke songapha yakwicingo. Haleluya. Ngoba kuyahanja bangcwele kuyagoduka. Incwadi kaLuka chapter number 4 sithandazeni. Haleluya. Mntakasifayile sifundise intana enkosi, siyazi basigoduke sive izwe abantwana abancinci. Haleluya. Bakhona mahadeli bakhona pha khona uboy uDuda Grithi banele igama landa libala umalikhumbuza imalikhulu kawe yawo kawe. Haleluya. Nesisi bakhe bonke nje abantwana bami besikena bahle manje ngathi nisi-Christmas. Haleluya. Chapter Luka chapter number 4 sithandazeni sahlukana sibuyele emakhaya siyigqibele indawo kaThixo 11 ngoku. Kanifundele ke phethe isiLungu. Thatha le kanyana uzolifunda ifunda isiXhosa silubone sazoya singasikendingeva ngokuthiwa ngiphathele isiXhosa ya ekela imali